Good morning, I'm Asada from Precession. About a month ago, I posted a video about how important wa harmony is to Japanese people. Why do we prioritize the group harmony over individual opinions? To understand the why, we need to look at Japanese geography and history. The key to unlocking this mystery is how we produce our main food. The difference between wheat and rice created the difference between Japan and the Western world. First, let's talk about geography. For example, the USA is a huge continent. But Japan is a small island country. About 70% of Japan is mountains. Flat land for living and farming is very limited. However, Japan had one big advantage. Moist air from the ocean hits the mountain, bringing a lot of rain. This environment, small land, but plenty of water, made Japan one of the best places in the world for growing rice. Now let's compare American farming, wheat, and Japanese farming, rice. This difference is the turning point of our cultures. Wheat, which is popular in the West, grows even in relatively dry soil. It's mostly rely rainwater, so you don't necessarily need a massive water system. A single family can manage the farm and harvest it. This style leads a culture of individual independence and freedom. On the other hand, Japanese rice is different. Rice farming needs a massive amount of water constantly. But rainwater alone is not enough. Farmers have to build long canals and irrigation systems to bring water from the river. One farmer cannot build this huge structure alone. All villagers have to cooperate to build it and maintain it together. Furthermore, history made this teamwork even stronger. From 1603 to 1867, Japan was in the Edo period. The government called the Edo shogunate determined very high taxes from farmers. This tax was called nengu. It had to be paid in rice, not money. The important point is how this tax was collected. The responsibility was placed on the village, not the individual. If a village failed to produce enough rice to meet the target, the government would take the missing amount by force. This meant the villager might lose their own food to eat. So, one person's failure was not just a personal problem. It was a matter of survival for the whole village. In this situation, water was life itself. The village had to strictly control when and how much water went each field. If someone used water selfishly for themselves, their neighborhood rice would be die.
And if the neighbor couldn't pay the tax, eventually you'd be punished too. Also, planting and harvesting have to be done by everyone at the same time. As a result, group harmony was not just a normal idea. It was an absolute requirement to stay alive. Instead of arguing with words, people learned to sense what others needed and share. They always paid attention to others to follow the group rules. This life or death teamwork lasted for hundreds of years. This is the root of today's Japanese communication style and ability of reading the ear. 1ヶ月ほど前の動画で私は日本人にとって和がいかに重要かという話をしました。なぜ日本人は個人の主張よりも集団の調和を優先するのでしょうか。この理由を深く理解するためには、日本の地理的環境と歴史的背景を知る必要があります。特に重要な鍵となるのが、主食の生産方法の違いです。つまり小麦と米の違いは私たち日本と欧米の違いを生みました。まず地理について話しましょう。例えばアメリカは広大な大陸国ですが、日本は小さな島国です。日本の国土の 70% は山岳地帯であり、人間が住んだり農業をしたりできる平野は極めて限られています。しかし日本には一つの利点がありました。大陸からの湿った空気が山に当たることで比較的雨量が多いことです。この狭いが水が豊富にあるという環境が日本を有数の稲作の国にしました。ここでアメリカの小麦の農業と日本の米農業を比較してみましょう。この違いこそが文化の分岐点です。欧米で主流の小麦は比較的乾燥した土地でも育ちます。基本的には雨水に頼るため、大規模な水利システムは必ずしも必要ありません。そのため、家族単位や個人単位で農地を管理し、収穫することが可能です。これは個人の自立や個人の自由を尊重する文化につながりやすいと言われています。一方で日本の米は異なります。米作りには大量の水が必要です。しかし、水は雨水だけでは足りません。近くの川から水を引くために長い用水路を建設する必要があります。この巨大なインフラは一人の農家では絶対に作れません。村の全員が協力して建設し、メンテナンスをし続けなければならないのです。さらに歴史的なプレッシャーがこの協力体制を強固にしました。1603年から1867年まで続いた江戸時代の政府である江戸幕府の存在です。当時政府は農民に対して非常に厳しい税を課していました。この税は年貢と呼ばれ、お金ではなく収穫した米で払わなければなりませんでした。重要な点はこの税のノルマが個人ではなく村という単位で課せられていたことです。もしある村の米の生産量が目標に届かなければ、
幕府は不足分を強制的に徴収します。その結果、村人たちが自分たちで食べるための米まで失ってしまうというリスクがありました。つまり、一人の失敗は個人の凡内ではなく、村全体の生存に関わる問題だったのです。このような状況下では、水は命そのものでした。限られた川の水をどの田んぼにいつどのぐらい流すか。これは村全体で厳密にスケジュール管理しなければなりません。もし誰かが自分の利益のために勝手に水を使えば、隣の家の稲は枯れてしまいます。そして隣の家が税を払えなくなれば、最終的に自分も罰せられます。また、田植えや収穫の時期も村全体で一斉に行う必要がありました。その結果、集団との協調は単なる道徳的な理由ではなく、生き残るための絶対条件になりました。言葉で議論して決めるよりも、相手が必要としている水を察して譲り合う。集団のルールを乱さないように常に周囲に気を配る。この数百年続いた命がけのチームワークが現代の日本人のコミュニケーションスタイルや空気を読むという能力の基礎になったのです。最後までご覧いただき大変ありがとうございました。Thank you for watching the very end. See you next week. Bye.